Umntanyana onqemane. Tata luka ngoku. Tata, ndifuna ukwaluka ngoku ndiwaqoqolele la makhwenkwe. Hayi bo, nqemane. Ndandithe umncinci nqembane. Hayi, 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 jwarha, hayi, jwarha, jwarha. Balukile abanye Faka abantu. umntana. Bagcwele abantwana emabhumeni, faka umntana. Folela ingcibi, jwarha, folela ingcibi. Hayi, andisoze, andisoze, andisoze. Akufolelwa ngciba apha, andisoze. Utheni ngoku? Andisoze, hayi, andisoze. Andisoze. Kana uthe ngifuna ukweluka nqembane. Ngcono sihambe, andisoze. Luka, fondini, luka. Nam okunyaka ndizawungena nam. Ndixelela nyaka zayo luzakwaluka nyakuvuma kubizwe ingcibi kulo nyaka zayo. Ingxaki ingcibi apha. Akwelukwa ntambo. Bendiba nqembane. Eh? Akwelukwa ntoni? Kwalukwa ntambo kodwa mna ndivuma kuzubizwa ngcibi apha akufonelwa ngcibi. Utatosi naye akazuvuma xa kusolukwa. Hey, udlala ngathi lo. Asinoxhentsa kangaka thina. Sifuna ukuya apha thina. Ngofamba uyathula wena sihlala kunye ngofamba kuthetha aba babini bathathu. Sifuna iihagu zethu. Nizathatha phi ihagu? Thatha iyaluka mani. Hayi mna ngitshaya. Iyaluka. Hey. Iyaluka mna. Jonga, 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 jonga nqembane.